Eli liqela lamakhwenkwana aseVuba Primary elibizwa ngokuba yiVuba Primary Boys Indaba, akhokelwa ngaManzasekana. Ngomhla wama-26 kule kaCanzibe, la makhwenkwana abe nethamsanqa lokuhanjula lelinye lamagqiyazana elikwaleli qala ekusebenzeni ngabantwana abangamakhwenkwana abafikayo kwixesha lokufikisa. Eli gqiyazana liphuma kwisebe lakwaLife eGqeberha. Eli gqiyazana elibizwa ngokuba linguMrs Fetno libhexeshe ngamandla phantsi kwesihloko esithi The Importance of Knowing Your Self-Identity. Uye wagadlela ngamandla ke ebabonisa abantwana abangamafana ukuba phakathi kwekudleni kwethu ubomi nokuba singabantwana abasakhulayo kuba khona izinto esingakwazi ukufikelela kuzo singakhange sibe kanti sibethekile ebomini. UMrs Fetno uye wangena gabalala ke kwezi zinto eziyimicelimngeni kubantwana abangamakhwenkwe abasakhulayo nabafikayo kwixesha lokufikisa. Uthe utywala kunye neziyobisi yenye yezinto ezikhokelela ekubeni kube khona i-early impregnate, nto leyo ebangela into yokuba kubekho ootata babantwana abaselula nabafumaneka bengekakulungeli ukuba ngootata babantwana. Wolekele ngelithi ezo zizinto ke ezibangela into yokuba abantwana bangabakhwenkwe bangade bayokufikelela apho befuna ukufikelela khona okanye emaphupheni abo, ngoba ezi zinto ziyabathintela. Kodwa uye wathi xa egqibelisa, ukuba uyazazi apho usuka khona, uyazazi ukuba undawoni, akusoze kube nzima ukuba ungayofika apho uya khona, zikhona zingekho izinto ezibimicelimngeni endleleni. Emveni koko ke uye wabambesa abantwana abangamakhwenkwe abaseVuba ababizwa ngokuba yiVuba Boys Indaba ngezatifiketi ezibonisa nezikwangqina ukuba abantwana abangamakhwenkwe bangenile kule session yakhe ebizwa ngokuba yi-Importance of Knowing Your Self-Identity. SiyiVuba Primary Boys Indaba kwakunye naManzasekana sibamba ngazo zozibini kuMrs Fetno. Iimfundiso zakhe azikhange zibe lilize kuthi. Le ngxelo niyiphathelwe nguButsia Pecha, udirector kunye nofounder waManzasekana.